Rhan fi o fod yn Brentys fy Cyngor Gwynedd wedi cael defnyddio technoleg sy'n newydd I mi fel o na wan. So'r profiad gorau dwi wedi cael, dwi'n meddwl, gweithio efo Prentice, di weithio'n annibynnol. So, sy'n neb yn pysgopi chi pob tro, lle ydych chi'n cael y cyfleoedd I weithio'n annibynnol a ydych chi'n cael y profiad o sut mae bywyd gwaith y ddydd hefyd. Dwi'n meddwl na'r profiad gorau dwi wedi cael ydy cael y cyfle I fynd ar gyrsiau gwahanol sydd yn helpu fi ehangu gwybodaeth fi amdan y maes peirianneg sifil a hefyd cael mynd ar safleoedd gwaith fel ar yr E55 ag ar lonydd eraill yn Arfon I weld sut mae pobl yn gweithio efo gilydd a beth ydy'r prosesau maen nhw'n gorau mynd drwy I gwblhau tasgau. Nes I ddewis prentisiad fy Cyngor Gwynedd gan bod o'n gadael I ennill profiad yn byd gwaith tra hefyd yn gweithio tuag at fy ngraf. Nes I ddewis y swydd yma, fel Prentice lle. Dwi'n byw yn lleol hefyd, so oedd o'n diddordeb gweld pa fath o betho oedd cyngor yn ei wneud hefyd. So oedd o'n diddorol gweld gwahanol adrannau be yn union oedd cyngor yn ei wneud hefyd, so oedd o'n diddorol iawn. Dwi wedi bod efo diddordeb yn y maes peirianneg ers chydig o flynyddoedd rwan a eisiau brifysgol am flwyddyn a doedd ni'n teimlo na dim dyna oedd y peth I fi. Felly eisiau nôl adra nes I weld bod Cyngor Gwynedd wedi dechrau cynllun prentisiaethau newydd. So ni'n meddwl bod hwn yn gyfle da I fi gallu dechrau o'r newydd eto. Swn i'n awgrymu I rywun sydd wedi ddod mewn prentisiaeth I fynd amdani gan bod o'n sylfaen cyhyd ag at y dyfodol. So yr unig gyngor swn i'n rhoi I unigolyn sy'n edrych I ddod fewn i'r cynllun ydy I edrych I fewn I gwahanol gyfleoedd sydd ar gael o rhan prentisiaeth, so gweld beth sy'n diddori nhw fwyaf lle. Mae hynny'n ei gwahaniaeth mawr, dwi'n meddwl. A hefyd I fod yn barod I wrando ac I cymryd cyngor gen pobl hefyd lle gan bod chi dal yn dysgu, so so just bod y weithgar. O profiad dwi wedi cael, dwi'n meddwl bod llwybr prentisiaethau yn ffordd dda I bobl ifanc ddilyn oherwydd ydych chi'n cael y profiad a'ch cymwyster wrth weithio a hefyd ydych chi'n cael eich talu yn neud o. A dwi hefyd yn meddwl bod o'n rhoi blas da ar sut mae'r byd gwaith yn iawn.